Halo teman-teman, ada yang mengalami masalah seperti ini. Mesin cucinya muternya cuma satu arah saja ya. Nih mesin cuci satu lubang, muternya cuma satu arah aja. Dan ke arah selanjutnya itu nggak muter. Oke, kita coba matikan. Dan tabung bagian dalam itu kita putar sedikit aja ya. Kita bantu putar sedikit, habis itu kita coba hidupkan lagi. Oke, sekarang sudah normal kembali ya. Dan ternyata ini solusi sementara untuk emak-emak yang ada di dapur ya. Ya, sebelum dipanggil servisnya, emak-emak aja dulu yang tangani. Oke.